Ngei chitab Kalenjin amang'ung'ui tugul ole imite koibaibai ak ikere ketesiet nebo Kass TV. Tetutiet ko Kass Mashinani, kikurena Jacqueline Arusei. Eng Kass Mashinani kebendi keibun logoiwek che tesetai eng emet. Ibwat ile mite sirik chok chebo logoiwek eng counties che terter kotesetai kosubi logoiwek eng inguni, ak kounotok kebendi keibun logoiwek chotok tugul kou oleu eng studio. Kitaune county notok nebo Uasin Gishu ole mite sirindenyon nebo logoiwek Isaac Kogei ak Moses Tanu, inendet ko director nebo resit notok nebo labatetab Eldoret City Marathon, ole wendi koarorwech inendet akobo amune asikokitele labatanotok kokaketet kerwai eng tarik 1 nebo arawetab 10. Isaac Kogei, angen ale chopchinetab kei nebo labatet ko kasit neo mising ako kokakotestai panganutik ak tetutik chotok keker kele kaimuch kosulda labatet notok nebo Eldoret City Marathon. Tos mangen ale nee nemwae director nebo tetetab labatanotok kotinygei ak amune sikokimuch ketelel labatanotok kotetat kei eng tarik 1 nebo arawetab 10. Isaac Kogei, neng'ung soet. Kongoi mising, Jackie, amang'u ale tebutik tugul chotok cheketeb ko sikowolwech inendet race director notok nebo labatet notok nebo Eldoret City Marathon, inendet ko Moses Tanui, ne eng betutab rani kakinyoru logoiwek chemwaat kele kakiyapta labatanotok kotetat kerwai eng tarikit 1 arawetab 10 kenyini kosubkei ak amune chetomo kenai. Kobate kityo kimite ak race director ne asikobit koarorwech mising kotinygei ak notok ne kakwautiet nekayai asikobit koyapta labatanotok bo Eldoret City Marathon. Kingen, Moses, kele kiaochopchigei labatani eng kasarta nekoi ako komi barak mising kakinisiet kobun rwoik, biik chotok chebo emet, mising ko counties chotok chebo North Rift. Ako labatet notok nekotetat kerwai eng edition notok nebo mut. Mangen tos nee nekatestai asikobit keyapta labatani, ako tos koyapta labatani akoi kasarta ngiro? Kito nekamoche amwa korok, amoche ale mutyo eng rwoik amu alabatindet agenge nongen uchungu anan kiy neng'wan eng rwoik. Kolabat chito 42 kilometers atyo manyor kiy, ko ng'wan kabisa. Labatoni ko kikonyor kaimutik chechang kong'ete kenyit konye eng ng'alekab payment chebo rwoik akoi nguno. Amu kito nemangen ko sait age atinye forces chemangen, lakini atinye kimnatet ak imanda ale kiy anan vision nenyunet ko makoi kibar kuyo mache biik. Ak angen ale chitugul kotinye Mungu nenyi. Kito nekamoche amwa, amune sikiayapta ng'alekab resit, ko melen kayapte amu kabetyo chepkondok. Kayapte amu kachelewan chepkondok chebo rwoik. Amamoche ayai makoset neu nikobo kenyit konye nikichelewan chepkondok akoi kechubo, au nikitawe stress nebo buch ako kimatinye kimnatet. So akale amu tatinye kimnatet, tatinye akontrolen ng'alekab karit, tatinye ayai kiy age tugul. Ko ni kokit lagat keamwan kele kaikai kiyapte kot kobit kenyoru chepkondok chebo rwoik. Kisikende resini Jumambili ko kikisainan contract ak choronok chok chebunu sang chikikitinye timeline kele tarikini kile ko kakoit kiy kile. Kilechech chobe materials kong'ete olinwanet asikoyokwech. Ko kikiyan. Kikokochop iman material. Kokoyok. Lakini kochelewan koyok. Itu Jumamosi, ko makoi kiyai kiy kot kinem mosikonoto kot kerwe Jumambili. Kolecho, kohakikishanwa kolecho, the best way ne akonin masikeng'ung, amu kiflyoni kong'ete Dubai kobwa Eldoret. Kolecho the best day anan betut ne iwesani koit masiket ofisinyu ko Jumatatu. Kaimutiet netai noto. Kaimutiet nebo aeng ko ki suppose konde chepkondok wikit konye account nenyonet chebo prize money. Amu achek kakikeni kityo prize money asikobit keyai labatet. Ak kito nekamwa kora ko kole mamoche kaimutiet nekergei ak nebo kenyit konye. Kaikai kong'ololso biik nguno, kaikai komwa chi tugul kito nemachei, lakini kaker break asikobit aseven maisha eng basit nekatinye, aseven lagok, mande barabara, lagok chachame, rwoik chachame, mamache ande barabara atyo makochi kito nekamakat akochi. Ko noto nekayai ayapta resini. Kenyisiek chun somok che tai, amu mache komong rani kiy ne cham akase kong'wan. Ko kicham kokonech county rabinik amu kikisirchi, cham kesirchini baronok keleini kimache otoretech rabinik chebo rwoik, amu tinye department nekikure Youth and Sport. Ko serikali akine kotinye department nekikure Youth and Sport. Ko kikiboisie as Eldoret City Marathon or Eldoret City Holdings kesom rabinik ketorete lagokab county ni ak chebo emoni as Eldoret City Marathon. Amu Eldoret City Marathon ko marathon agenge nekikonaak eng ng'wony komugul. Ak kikonaak kot konai chumbek kole nginyo korwai biik marathon, ipko loboti ak kosindan marathon eng sang, especially biik chebunu Rift Valley nenyonet. So ko vision nenyunet ko amache ane atoret lagok, amache atoret rwoik eng uwezo nenyu tugul. Amache amwa akot ki 1990 atou resit nekikure rani Discovery Kenya. Akweri kenyisiek 12. Ko ye kibesie ak coach nenyunet, alechi mamuchi ayai resini amu matinye sponsors. Alechi nam ak itoret lagochu amu machechuk lagok. Lakini toretet ne itoreti ko u yo kaitoreto akot ndami sang. Kiyonchine tekerwoe sai eng sports club resit notok kikikure korok netai Rift Valley Cross Country Championship nekibo lagok ichegei, kimakobo akot biik che echen. Eng 1991 ketou resit notok. Atou resit notok. So ko ni kora konyaker ale kakochang'a kambisiek ako chang rwoik mising chemami akot kambi alake, lakini ae mazoezi. Ko nee netoreti rwoik choto sikobarta talents chechwaket? Eldoret City Marathon. Vision nenyunet, amache atoret rwoik cho memuchi kolany ndegeit, cho memuchi koba Nairobi, cho memuchi koba Mombasa, anan ko akot Nakuru, anan akot Kakamega, amu matinye kito nebune ak olep korue. Kaikai ng'ete karon eng kitanda nenyi ak nyokolabat ak kowek gaa. Ko Eldoret City Marathon kotoreti lagokab county ni. Challenge nekikinyoru eng marathon nebo ang'wan ko kichelewan remittance chebo county ak kikekonech rabinik. Ko notok kichelewesan amu kosir aimgei ak ae ne ko kiatektoi eng betusiek chotok amu kimamoche aibu. Lakini ko kakoit kasit neu ni, amu ngilen ikas komwoe kito nekure private company. Amache ateb ale akot yo teche oret ii, koma private company akolipani county, katoret biikab county anan katoret county government. Labatet neyoe kosiregei nee ak kampunisiek choto as private? Akot ngot kolen mayae kasit, kokochi kasit wananchi chebo Uasin Gishu. Mara Moses, amu akere tebutik chechang mising chekatebe biik kosubkei ak report noto nekakimong karonetab betutab rani ile keyapta labatet. Ko biik chechang komaikuitos kole labatani kobo county, labatani kobo ng'o? Nomu ng'o labatani? Labatet konamu nekekure Eldoret City Company Limited. Amune sikeregistan Eldoret City Company Limited? Makoi ing'et chito neu ane ak ibiregistan Eldoret City Marathon Company Limited, because marathon inegei ak iorganisani marathon, ko marathon kobo Athletic Kenya ak kobo World Athletics. It is their event. So ko achek ko ki organizers Eldoret City Holdings chebo Eldoret City Marathon. Because meyoni sheria amu kikilen keregistan Eldoret City Marathon Company. Eng kenyit kong'ete 2016 keetenech registrar kole makoi amu lazima ngoregistan Eldoret City Marathon ko lazima koba rabinik anan kiy age tugul AK. Keker kele amu kimache, atinye a vision ne lazima kotestai maisha, aregistan kampunit nekikure Eldoret City Holdings Company Limited ne rononi Eldoret City Marathon. Ko mangen, relationship nebo labatani ak serikalitab county ko nee? Ko lagok. Amu kamache amwa ale residents chebo county ni. Amu lazima iyochi kasit all sorts of, kilene, departments tugul. Either agriculture, sport, roads, fisheries, ko lazima iyochi kasit. Ko amu kiinvolveni raia chebo county, ak keinvolveni lagokab county, ak keinvolveni kito ne iyoni county kole kikure youth and sport. Ko involvement nenyunet notok anan relationship nenyunet notok ak county. Amu kito ne kikimwoiwo serikalit netai ko kilecho Moses, meboisie rabinikab county iyae kasitab iorganisane marathon. Cheng rabinik alak. Kikonin rabinik chebo wanariadha. Ko agreement nenyo no ak county kole akonu rabinik chebo wanariadha. Ak kale konu rabinik ko kakekoro kole kakorwei rwoik. Melen kale konu rabinik amairo rwoik kakorwei. Ko notok kiek successful the first three. Amu kingetar kityo kole ko ngomong doping, kinde rabinik account, ak ke transfer rabinik immediately to the athletes, ak kekur nyekeyai sherehe kidogo nebo athletes, ak kikochi rabinik kwak. Ko cham keyoe ko kenyisiek chun somok ko kikiyai kunotok. Akot kenyitab ang'wan, akot ngo kichelewan rabinik kobwone, ko kikiyai the same ne cham keyoe kila. Kelechi county obu okoite rabinik kwok, amu chekwok rabinik che kawinen athletes, ma chechok. Ko kawe kasarta nebo aeng anan nekit betut anan ngele kasarta nebo aeng kepostponen labatet noto nebo Eldoret City Marathon. Man tos mi biik chotok kikochutchi labatani, kikochutchi bolotet labatani, ako amune sikoimchigei biik labatet noto nekitet biik alake? Kamache adisclosen rani ale atinye document ne iboru kole king'et biik chebo county koregistan Eldoret City Marathon Company Limited koek nenywa. Kot kebe kotini ak arawetab 6 kekonech kele Eldoret City Marathon kobo Eldoret City Holdings. Atinye ruling eng yu, atinye kartasisiek tugul, atinye akot documents nebo bichotok aeng chebo county, akot tokoboisie eng county sahi, chekiregistan Eldoret City Marathon Company Limited. Ako aware the government nebo Uasin Gishu kole kikiregistan kampunit age nekimoche konde trust kampunit noto. Melen nenyonet. Kinyekakoro kole kakouit, ketebe maswali, kelechin ko kampunini kobo Eldoret City Holdings. Ko konyokokuro, aibo amwochi alechi, kalya momwoiwo ne nomoche? Amu partnership nebo serikali ak raia ko lazima komi. Mami serikali nelen ae boisiet inegei. Ndemuchi tamakisire biik eng serikali. Ndemuchi tamakisire biik eng county. Ndemuchi tamasome kurait chito. Kounoto amu isome kurait sinyeyochi bichoto kasit. Masome kura ane, lakini amache ayochi kasit lagokab county, amache ayochi kasit rwoikab Kenya, amache ayochi kasit labatani koto eng dunia mzima. Kongen biik kole ngiwe Eldoret, county nebo Uasin Gishu, eng Kenya komi labatet. Amu mache inai ile makitinye labatet eng Kenya ininyonet, anan makitinye labatosiek che kerkei ak chebo bitonin. Kikerwei ip kolechech chumbek sait age, nyo ibe rabinik chok kityo amu otinye labatosiek eng olin. Kiima kiyotok akoi nyole kalya makitou labatet ne kerkei ak chumbo bitonin, asikobit ngolen kole ngomotinye labatet kelechi oyokwu akwek chu kokobwa Eldoret nyokorwei asikoib rabinik. Kongoi. Ko nekit regime ne tai, kikere komi regimes aeng'u nguno county. Kikomanda ne tai ne kindochin governor ne tai nebo Uasin Gishu, ko kikyai labatet noto nebo Eldoret City Marathon koek successful, ako ki nekit kichutkei hesabuk. Kawek regime nebo aeng ne kabit kaimutiet. Tos bichu mwaat kele kimitei eng kandoinatet ne kitai ne kochutchi kaimutiet noto ne koit chwak che mwaat kele kikoregistan kampunit age kora ne nekit konamegei ak labatet noto nebo. Ko tos nekit, tos kimwa kele bichotok che kikomuch kochutchi kaimutik chotok che bitu eng labatani? Abwati amu ne nekim, ako ne nekim relationship nebo Eldoret City Marathon ak county. Kot kele a private company. Kikalya matok atkinye eng regime nekinye kele is a private company? And then, kalya ngo private company, how many private companies che yochin kasit serikali? Ngot kemwoiwo kelecho mamitei bo serikali tugul, then ko a wrong. Lakini ngot ko private companies che yoe kasi ak serikali ko tugul, I think I'm right. Yes. Ko akoi nguno kingen kele mi biik chotok che kwakoregistankei. Kwakoregistankei biik atau, ako oyae nee maybe asikobit ong'ololchi bichu konai kole kakepostpone labatet, ako tos eng konekit ko tos owekchinikei labatani kou ole kwaotet, anan otete owekchi biik rabinik che kwakoregistankei? Kito agenge ne kokimwa ko kokile kiwekchini biik rabinik. Ko ngot kole chito akeni labatet nerubei, ne makingen kele auyo. Amu amache ane kobwa rabinik atya ayai labatet. Ako ndae kenyit nenyone, ae labatet kosubkei ak vision nenyunet anan maket ne amakchini rwoik chebo Kenya sobet. Ko ngole chito kiwekchini rabinik, akot ndanyone sai akole kiwekchini rabinik. Amu kakas kakobir simet chechang kole alake ngot kotokerwoe kotebi rabinik choto chuket. Lakini kole alake owekwech rabinik. So kimi process kiwektoi rabinik. Makimache keib rabinik nebo chi. Namba 2, ko ngot koit akot T-shirt cha ko Monday, amache kora amwochi biik alechi biik che kakoregistan, akochini tracksuit, akochini T-shirt, akochini tukchoto amu chechwak, ma chechuk. Amamache kotebi eng kwangu. Nyekeroptoi, ak amache akot betut noroptoi, obwa nyoro. Kikure rwoik chotok che kakoregistan, kikure chitugul ne kakoregistan. Nyekikochini tukchoto amu chechwak, ma chechuk. Ko kikere otinye title sponsors anan sponsors chotok che echen kou county nebo Nandi ak Uasin Gishu. Ak kakenyor statement nebo Uasin Gishu kele kakoistogei icheket, ma ko title sponsors. Mangen une county nebo Nandi, ako komwa Uasin Gishu kole kinyalu kotononchi rwoik 1000. Mangen tos kwakoliponchi rwoichu, ako une county nebo Nandi eng tetetab labatet? Amache amwa kito agenge. Kisib kole county sikinde koek among our sponsors oin, ko kakole register lagok 1000. Ko makimache kinde kuyo kaking'et in makirecognize. County nebo Nandi ko kole register lagok 300. Ko komakomache kora kele keesie. Lakini involvement Nandi kocham koregistani biik kila kenyit. Registani rwoik kila kenyit. Ko Uasin Gishu ni ko title sponsor nenyonet. Amangen amu ingen kele mi ng'ala chebendoti. Ko makingen ngo kiakisirtaiwech rabinik eng county assembly. Ko mamache kenai kele ngo kiakisirta rabinik chebo kenyini chebo Eldoret City Marathon anan ko tomo, ko mangen. Amu mamache amwa lembech eng yotok, but mana chi komi. Yes. Ko editions chotok, ngele edition nebo ang'wan ko kikata onyoru challenges chebo ng'alekab lipanetab rwoik. Akoi nguno ko tokomi rwoik che tokoyochei rabinik kwak. Makomi labatindet akot agenge neyochei. Ngalechin rabinikab rwoik, my, yani, muguleldonyu ane, ko mamache anam rabiani bo labatindet. Angen ng'wonindo nebo marathon. Akot nda ii namba 20 anan ko ii namba 100, angen ng'wonindo nebo marathon. Amu kialabat marathon. Ako kila siku kole kile chumbindet, ingen chito neilochi kweyot ole ame kweyot. Angen marathon kito neu. Ako amune sikere atelel, ko angen uchungu nekatanyoru lagok Jumapili, akotemena alipan rabinik. Ko Eldoret City Marathon ko net ko labatet ne tai ne liponi rabinik che chang mising, negit milionishek 3 eng labatindet noton ne kemuch kobelis. Tos the highest prize noton ne kikonde barak mising ne kaityi kora koek challenge eng ng'alekab chepkondok anan ne? Amache atebenen kit agenge. Marathon koyame 3.5 million? Yame? Ng'wonindo ne labati chito, mayame. So, rabinik choto ko ng'ering'en ako minor. Manamegei akot ak kiy. Ingen achek Kenya kekere kuyo rabinik che chang. Lakini ane akere ko rabinik che mayame akot mwanariadha inoto. Mochei kong'ete million 5 ak kwo barak. Number one. Sikosich ile kailabat chito ak kai uchungu inoto nyibitisegei rabinik choto ak iyae kasit netou. So, vision nenyunet ane, 3.5 komami kiy. And that is why ikere kaikai aboisie rabinik tugul chebo marathon akochi rwoik kosir atinye. Kaikai aboisie rabinik tugul chebo marathon kikochi rwoik asikobit konyor kilene, konyor kelunotiot eng rabinik choto. Amu 3.5 komakwale kiy sai. Angen ale kere Kenyans che chang. Ak angen ale mi wivu eng Kenyans che chang. Akot nguno ngateleli kuni, komi biik che boiboen. Komi alake che tinye huzuni. Lakini amache ale ateleli ane eng imandanyu, ak ateleli amache atoret lagokchok. Amache atoret rwoik. Chi nekikure labatindet. Mamache mutai kelecho kilya simete labatindet konyalil. Ak kikotoreto Mungu kotanyoru tuguk chechuket kidogo. Amache kekerkeitu tugul, labatindet na ming'in akoi neo. Maybe asikiwang'unoti kityo akere kotinye sponsors che chang, maana tos komanda alake choto ko title sponsors anan ko sponsors che echen. Ilyochini sponsors chu alak chu kwakomong'e kotoretin, kotoretok eng labatani. Sima maybe otestai otepse eng kibagenge ye it otes labatet age kotokomite. Kamache amwochi sponsors alechi, ngoto kami basit, anan anendet rubeiwot nebo basit, atya akweriok kebe keringet, oyoni, amu mutai ng'emokse kainet nebo ng'o? Ng'emokse nenyunet, ako ng'emokse nebo sponsors. So, kito ne kwabwat, ale amache asor kainaik, amache asor sponsors chechuket, asikobit kong'et kewege, ko ngot koyono sponsors chechoket tugul, amache ale ongemuite kidogo, wekse marathon. Yes. Kongoi. Asatiakten mangen tos nee tukchu, ako akere kora tukuk chotok cheko suppose keboisie eng nwokindo kityo. Nambarinichu ko cho kirwoe. Koni ko chip. Ngiro nguno kokero chu kobo murenik ko chu ko tibik. Ko ngiro nguno ko chip ni komi aeng'u. Amu kindo masi yu kole asikobit ngilabat eng sait no ko ne rekodeni saing'ung ak ole ibune, ak komwaun split chekuket. So, ko kongete amu koitu. Kale biik chi kakiodane, kole nda kokaking'et kemin tukchu, ko komatang'ete, komataitu nambas chu. Ku nguno chu kachelewan ngoroik ak ne. Amu biik che ingen ng'alekab labatet. Ko koibwech, atyo kolechech obwa omin. Lakini kotom kityach. Okay. Lakini suppose maweche kiy. Akot chebo kenyit konye kora kotekeboisie. So, ingele it's electronic. Kongoi mising. Akere chang ketesiosiek chotok chemeche kong'alal tugul kosubkei ak kabarastaet notok nekebarasta eng betutab rani, kayaptaetab labatet notok nebo Eldoret City Marathon. Chitab Kalenjin notok ko Moses Tanui, inendet ko race director notok nebo labatet notok nebo Eldoret City Marathon. Kakoarorun mising kotinygei ak amune chotok chekayai asikobit koyapta labatet notok nebo Eldoret City Marathon, notok ko edition notok nebo mut nekimwaun kole kosubkei ak kaimutik chotok che ng'ering'en chotok chekoityi icheket koyoche koyapta akoi betut age notok neiborostoi. Kobate mamwa kole tarikisiek ngorcho. Tarikisiek chotok chemite tai ko Eng icheket chotok che ko kwakochopchigei labatani, mwae kele ochobotin, ngomeche kiwekwok rabinik ko tayari icheket. Ako kakinyor kora statement kobun serikalitab county notok nebo Uasin Gishu kotinygei ak ng'alalet mising kele imuch kokitinygei ak wechet notok nebo kitonon labatet notok nebo Eldoret City Marathon, ko kakon akichek statement notok nenywa, ako kou ng'alalet notok nebo Moses Tanui, komi alake eng biik chotok che tyemei kowech labatet notok nebo Eldoret City Marathon. Ko notok Jackie Arusei, ngisub chutok ak alak asikobit keibun eng logoiwekab emet ak logoiwek chotok chebo urerioshek eng tai, kosubkei ak kabarastaet notok nebo kayaptaetab labatet notok nebo Eldoret City Marathon. Kou notok, awekun soet konyo studio notok nebo Nairobi. Kongoi mising Isaac Kogei eng report notok. Kibendi county nebo Baringo ole kakorektae Commissioner Isaac Ruto kit nekamwa kole tindoi Baringo kaimutiet nebo kapkirwok ne